Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere midye baklavası tarifi vereceğim arkadaşlar. Bir diğer ismi de mekik baklava. Kaymaklı, cevizli midye baklava nasıl yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Bunun için 2 adet yumurta kullanıyoruz. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tam dolu değil sirke, yarım çay kaşığı karbonat. Şimdi koyduğum malzemeleri çırpıcım ile şöyle çırpıyorum. Evet, bugün kaymaklı cevizli midye baklava yapıyoruz. Un ilavesine geçtik. 1 bardak un döktüm ve üzerine 1 paket kabartma tozu ilave ettim. Toplamda 3 su bardağı un gidiyor arkadaşlar. 1 kaşık eksik ya da fazla olabilir. İlk aşamada kaşık ile, daha sonra da elim ile hamuru toparlıyorum. Şimdi hamurumuz biraz beklesin ve biz kaymağını yapalım. Nasıl yapacağız? İrmik kaymağı hazırlayacağız. 2 su bardağı sütü tencereme koyuyorum. Yarım çay bardağı da irmik ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ocakta 5 dakika kaynatacağım arkadaşlar. Koyulacak, kendi kendini koyultacak. Bakın bu şekilde bir kıvam alacak. Şimdi kaşık ile şöyle güzelce ezdiriyorum ve kaymağım hazır. Soğumaya bırakıyorum. Midye baklavanın yufkalarını açmaya geçeceğiz. Hamurumu şöyle güzelce toparlıyorum. 5 parçaya bölüyorum. 5 adet hamurumuz çıkacak arkadaşlar, verdiğim ölçülerden. Elim ile şöyle güzelce toparlıyorum. Kabımın içine hamurları koyuyorum. Evet, bugün midye baklava yapıyoruz. Bir diğer ismi de mekik baklava. Cevizli ve kaymaklı olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini açmak için soframın üzerine koydum. Nişasta ile açacağız arkadaşlar. Yarım kilo nişastam var benim, yeterli olacaktır. Oklava ile incecik olana kadar yufkayı açıyoruz. Açabildiğimiz kadar açıyoruz arkadaşlar. Ne kadar açabilirsek yırtmadan o kadar büyüklükte açacağız. Açtığımız yufkayı şöyle karşılıklı iki tarafından büzüştürüyoruz. Bakın bu şekilde ortaya topluyoruz. Uçlarından şöyle birazcık açtırıyorum ki üst kısmını kapatmak için. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi üzerine öbek öbek şöyle ceviz koyuyorum. Fındık, fıstık da koyabilirsiniz bu aşamada. Tabi az ya da çok cevizinize bağlı. 250 gram ceviz var bende arkadaşlar. Üzerine de tatlı kaşığı ile bakın bu şekilde kaymaktan koyuyorum. Kaymağımız soğudu. Bir miktar daha ceviz üzerine atıyorum ve şöyle karşılıklı kapatacağım. Evet, iki tarafından da böyle karşılıklı olarak kapatıyoruz. Bakın elimiz ile boşluklarından büzüştürüyoruz. Şöyle bastırıyoruz ve şeklini veriyoruz arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla yapıştırdığımız yerlerden, orta yerinden şöyle kesiyoruz. Evet, bugün midye baklava yapıyoruz. Bir diğer ismi de mekik baklava arkadaşlar. Bakın tekrar böyle yapıştırıyorum ki açılma yapmasın. Ters çevirerek bakın ortada biraz büzüştürüyorum ki tombikleşsin. Fırın tepsime koyuyorum. Fırın tepsimi hiç yağlamadım arkadaşlar. Gerek yok. Bu şekilde bir tanesini bakın hazırladık yufkanın. Şimdi kalan 4 yufkayı da aynı şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nefis Lezzeti Tarifler kanalının web sitesi açılmıştır. nefislezzetitarifler.com olarak yayındadır. Kanalımızda yayınlanan tüm tarifler yazılı olarak da web sitemizde yayınlanmaktadır.
daha ayrıntılı çekilmiş fotoğraflar ile birlikte yayınlanmaktadır. Sizler de web sitemizi ziyaret edebilir, tüm bu tariflere ulaşabilirsiniz. İsterseniz web sitemizde sizler de tarifler paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Üye olabilirsiniz. Üyelik sistemimiz de mevcuttur. Bakın bu şekilde ters çevirerek tüm yufkaları hazırladık arkadaşlar. Bakın bir fırın tepsisi tatlıyı hazırladım. Şimdi 200 gram tereyağı erittim. Margarin de olabilir. Üzerine tatlıların kaşık yardımıyla koyuyorum. Hepsini üzerine gelecek şekilde 200 gram yağı, eritmiş olduğumuz yağı koyduk. Şimdi tatlımızı 180 derece fırına pişmek üzere götüreceğiz arkadaşlar. Evet, pişmek üzere fırına götürüyoruz. Sıra geldi şerbetini hazırlamaya. Şerbet için tenceremin içine 3 su bardağı şekeri döküyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı şekeri bakın ayrı koyuyorum. Bunu dökmeyeceğim. Bunu daha sonra kullanacağım. Üzerine 4 su bardağı su ilave ediyorum. Evet. 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ve limon suyu sıkacağız arkadaşlar. Şimdi ocağı kaynatmak üzere götürüyorum. Ocakta limon suyunu ilave ediyoruz kaynadığı zaman. 10 dakika kaynadığı zaman ocaktan alıyoruz ve şerbetin ılınmasını bekliyoruz. Şerbetimiz ılık olacak arkadaşlar ve tatlımızı fırından çıkardım ve ılıttım. Şu anda ılık tatlımız, tamamen soğuk değil. Şimdi hazırlamış olduğum şerbetin 3'te 2'sini dökeceğim arkadaşlar ve 3'te 1'ini bırakacağım. Birinci aşamasını yapıyoruz. Şerbetin verilme aşamasını. 3'te 2'sini üzerine döküyoruz tatlının ve 3'te 1'ini bırakıyorum. Şimdi tatlının şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Evet, tatlımız şerbeti çekerken biz kalan şerbeti şimdi tekrar kaynatacağız arkadaşlar. Burada yarım bardak toz şekerimiz vardı. Daha önceden hazırlamıştık. Şimdi üzerine döküyorum ve ocakta 10 dakika kaynatacağım. Ve baklava şerbeti olacak. Bu biraz koyu bir şerbet olacak arkadaşlar. Şöyle karıştırıp ocağa götürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şerbetimiz hazır oldu. Şerbetimiz yine ılık arkadaşlar. Tatlımız ilk şerbetini bayağı bir çekti. Az kaldı içinde. Şimdi koyu olarak hazırladığımız şerbeti üzerine tekrar veriyoruz. 2 aşamalı olarak şerbet hazırladık arkadaşlar. Bu tatlıcıların sırdır arkadaşlar. Bu şekilde genelde hazırlarlar ama bunu pek vermezler. Evet, şimdi tatlımızın şerbetini çekmesi için bekliyoruz. Çektikten sonra servisini yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle.